Apwoyo tutwal luwotena nyeko balli kare. Amito apwo gamente me Uganda kede gin ducu kaka wang gamente me Uganda tye kan. Me acel ipenyo issue of security, me acel boda boda ka tye atiyo cene miyo naka kuc bedo atye. Part of security atye ka joni tye atimo maber. Ka onyono boda ti nongo cene, cene ni ti ocwalo latin i cukul, ti wot kede i pur, woto kede i ot yat man acel mono gin awana tu mito. Now Apple supermarket oyelle pi kubere kede joni wek ki this time bong pe obed di obe bedo i wi ya me ogo cim agoa kita wi lobo tye kede. Me acel free wifi tye me nono ame in ka itiyo kede ikubere kede customer ni i whatsapp me kobo ni an atye ka nato man abi akwanyi nyo obikwanya Ikube kede Twitter, jone ducu nongo tic i Twitter. Giromo cako WhatsApp group Yes, bene. jo atye cim romo gine na gin ducu tye ki WhatsApp group ba tye. I saving a wan otuk kede otamo ni pe obedo abeda ineno gitye uniform. Nyuto ni progress tye abeda tye. Wan pud rii kan odoko kare only 4 5 month ame otye kede kan odoko do 8 month. Eo do progress tye. Two, internet ame Apple supermarket okelo ni ma acel oneno ni saving a wan oketo kan ba boleco pe dong otingo dong kita con ame otingo cen atinga ni oromo banking online our treasurer apa nyuto ikome wan dong otimo jami online ame nwo banking bank of Africa tye kan o checking cene suru money wallet jami okene apol ata ame mono gin ame nongo Apple supermarket ame tye patongo tye aneno two patongo ata yele dihi maca Dong wot i municipality myero boda boda tye kan duc rwom gi da medde. Wan do pe dok odok ka ngec angec. Omiyo pol wa kan duc wan ducu tye kede smartphone. Smartphone na tye ni me konyo wa i jami mapol. Miyo wa ngeyo nyo jami ma tye atime i wi lobo. Ceng ca parliament obedo gulu wan pe oromo wot kunu ento bene neno online. Ah, omito pwowu tutwal lang CEO me Acholi Evo TV. Ah, Northcom amito apwo tutwal me ngo me konyowa wek wan awot ingeyo jami mapol kede akwao members me nyeko bale kare jon obedo content creator amedo awot ineno jami agi kelo i wi yamo miyowa ngec apol amito apwo tutwal Mark Tunu James me konyowa tutwal kede jo okene ame nongo tye atime me aryo wan obedo law abiding citizen An me aryo, wan oto yubere me kwero Independence Day ame onwongo i 1962 nindo abongwen. Omiyo jamini ducu tye kede free wifi. Man pe tye pi boda keken, tye pi ngato keken ame bino i supermarket ebiwilo ginoro. You buy, inwongo free wifi tye nono. Well, i lok kom free wifi, I believe ni pien pud peya wangeyo ka mo, nen calo in ibibedo the first boda boda group me bedo ki dedicated free wifi in maybe in the entire Uganda bene doki. Mano dok tye record. Now advice ango ma in imiyo in macalo dano madit tye kany in Giso itye ka miyo support ka gene lutela mogo bene tye ka miyo support bot jo ni. Advice ango ma imiyo bot jo mukene ma tye ki kero me konyo kor boda boda i Uganda lung? Oh, advice aromo miyo en, me acel myero obed patriotic, ame omaro lobowa, ame ingeyo ni gin ame lit boti nongo dong lit bot neighbor. Ka kec tye aneko neighbor ngeyi dong arom ata kec tye aneki. Ngat atye kede glass i ode, ame nongo ogero glass, ka imiti glass-ci pe to, yelle ibed aber kede neighbor. Now an akwao tela ame tye a representing wa kede jo okene ame tye cene pe obed anyek me konyo boda boda. Kuc ame jo kobi kuc tye odwogo ni me konyo jo ducu bedo i level ame dano romo sustaining himself ame timo ginoro. Akwao tela me advocating for policy ame konyo wa wan jo ame tye kan. Boda boda ni wan pe obedo nyon boda keken saving wan obedo pur. Oti farming group yen jo tye agamo jone ducu tye opito yen ame kalatus ka iwoto i kit piny tye jo tye opito white tik ame akwao tela okene ni me donyo me advocating kelo jami botwa wan otye me receiving me neno ni owoto anyim. Ka ineno yunge bongo wa save the future today. Nyuto ni yen na wan oto pito to saving cene. We are saving the future today. Now an akwao tela duc ka abino da botwa. Konyowa pe obedo wibye. Konyowa pe obedo ni myero dok inyutte. Baibul kobo ni gin ame cingi tu cemo nge omyero tu cam pe nge. Ka ibino me konyowa kan bi konywa ento pe dok iwer rabere kede ni ah akonyo boda boda pien ni dihi mace mito ni omiyi kwir. Bin ikonywa wek wan obed aber wan otung iye cwinywa ni itye konyowa ni wan odong. Pe itye konyowa ka ni obi omiyi gin-noro. En ingo me wan boda boda otye kede jo ame tye konyowa apol. Otye kede ocat wil tye kan, otye kede jo okene kan en obedo washing bay. Ngat acel ene tye kan okelo. Oti kede jo ame tye acato gin kane. An kan wan olwongo ni parliament. Kan ame boda boda bedo iye kan olwongo ni parliament. Ame wan olaro dongo alobo ame tye kan. Ame parliament wa ni olo olaro jami mapol. Ame otamo ni olo to dihi mac anyim meno bene. Atamo dang ni gamente dihi maca wot ikelo wa romo i wa naka tractor because we are committed. Oto yele ni giwa ni dihi maca wot naka bed cooperative. Ka obedo cooperative okwao ni jami mito konyo wa MPs jo kene miwa cene wa na dihi maca onya jangwa. Wan na ero wilo produce Aniang ni industrial hub tye Gulu. Industrial hub bi uh, gine terminal hub me jo uh, exporting jami. Mm. Wan adi ma ka mi wa cen owero timo exporting jami Sudan, Congo kede jami okene. Jami ni do pe bed ma jo okene keken. Oto yelo mi to kuber kede odongo ducu ti kede ja dongo kan otimo approaching gi pat me wi biet me neno kite me dongo wa. Mm. We wana obed da me ocung i tyen wa kenwa. Apwoyo tutwal. Pwoyo matek. Pwoyo pi story macek-ki ento obedo very inspiring. Apwoyo tutwal. Ber, an apwoyo wun Bodi ki dong ladit Gicu me bedo tye i kin dano kany ki dong CEO me Apple Supermarket. Gicu, exciting move eni-ni ki boti ineno nining? An aneno mere ni tye maber pien kita gin nen kede ni tye mamwonya mada pol kare wan wabedo kedgi kacel aneno mitigi tyen lok muweko gin tye ka gure kacel neno gitye lok me dongo lobo ci aneno ni mitigi ni pe rac tutwal tye maber. Naka line me security ma pole guruko cung iye roles pa boda ma ka eni ni juko security ki boti ineno tye awote ni. Ya, macalo dano adada ingeyo ka wawaco ni security iye lac tutwal ento dong pe waromo loko ne madwong tutwal. Ah, kit ma aneno kwede security pole rwok bene kong namba acel myero ke icak kong gwoko kwoni macalo in piri keni. Ci pol kare boda boda i patongo ka eni ni aneno pol kare gikonyowa bene in line of security Ca mo ka inen gin mo otimme calo ka pikipiki orwenyo, gikonyowa bene me yenyo ka ma pikipiki tye iye. Ya, ci aneno ni enoni bene pyem rac tutwal. Ber. Ki dong mitigi mukene bene ma ma nongo dong pe waromo wacone kany bene nongo tye, ma aneno ni nongo ber tutwal. Gin tye ka tic maber. Now support ma Apple Supermarket tye ka mino calo internet me nono, kita dong gamente bene tye advocating pi digital migration. In imiyo tam ango bot bodaboda ma kany? Ngo maber ma giromo timo me weko intanet eni okonygi? Ya, ingeyo lobo tye alokaloka tye matek tutwal ma ka ma wan watye ka wot iye kwede ca-ni mito nongo ni omyero ngec me kompiuta intanet gini myero obed tye so wan-ni weng ducu atamo ni pire tek tutwal ka dong cavic dong kikelo botwa cok eni-ni nongo myero wan wa access atamo eni ni an automatic kadi ka wamito nyo wadege pien alokaloka me lobo dong tye yeah. Ber apwoyo matek. Apwoyo ba. Yeah, and I'm called Oyat Matthew. Pertaining this program, I'm the saver of the DC group. Eh? Abedo lakan lim. Eh? So in my office, I know kano le akano i level ma pore ma rwatte kita group mito kwede. Dok jo-ni cwinygi pe poto i kit an atye a saving ki cente keken. A saving cente-gi igi bene bedo yom wacgi dok bene nino me ye jo-ni oyera ki cwinygi acel. An onongo amito abed won kom ento guwaco in ling mot kakare wan ongeyo ma ngeto mo apyem bene kedi pe an abed mere aling mot. Gin weng oa lawang acel ni lakan limwa bene pe kiyero pe kicimo wan ocoyo acoya dong en aye oyat me tim ma joni pe ki kit akalakala mo keken kit me gwoko cen gin oweko gin oyera bene ni abed lakan lim pien ineno kit abedo kwedgi i kingi kwede atye free kwedgi ngat openyo cene amino pien kit ka amini in bene ii yom ni ia jali jali tye ki cente okay now group wa ni kit waneno kit ma wabedo ka saving kwede. Obedo maber ci waneno obedo ki neno obedo ka neno waci ngo kita wabedo ka saving wawoti nongo gin mo ma ngo weko group ngo nen woko eh Meno nyuto anyuta ni mano nyuto ni member ca kato ca. member ca kato ca ki group moni bene tye ngo gin gin onote maber weko ngo jami ma kite tye atime ci oweko wakati wayubo uniform Uniform eno tye jami calo watye ka planning me wilo kom kom wek ngo gurup pe dong gin obed ki saving keken ye gin kwanyo cene ki iye gin bene kong twero nongo gin mo ma bedo ite gurup ma keli ki cene ci oweko ngo watye ka planning wek wango wanong kom jami calo gitedo gini eno dong waneno mot. Kita nongo gurup tye adongo ke kita bene saving tye adongo ke pien pud wacako acaka ingeyo jami ka icako acaka pe pe bedo pi oyot woto mot mot ci atamo ni a wajolo ngeto mo keken awinyo cwiny ma nongo waneno ni en twero bedo i kin boda ee pe watye ni pi boda keken peki you are willing ma bene i gurup wa ni ka waneno ni behavior ni pe rwatte Pe ki miti ka gurup pe following cik ma gurup ocoyo wan wango watye ki right me kwanyi ma jo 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 tye ma bene dok kikwanyogi en i kin gurup kenu ma bene pud mwaka peya otum pien nongo kineno ni behavior gi pe rwatte i kin dano weko ngo nongo kikwanyogi o ma nyutti jo ma willing ma romo bino ma nongo wan waneno ni eni romo bedo kedwa ci ngo wan wacoyo wajolo dano mo keken watye ki MP MP bene tye i kinwa mego mego Bal Lilian ki Honorable Boa Denis me Koromo gin tye i kinwa kany John Bosco Obia ki Matata gi eno watye kedgi gen kacel so weko gurup-pi gurup-pi jo ma iye ni weng tye anota so wan wamito ni kadi ni kilwongowa ni boda nongo gin ma watye ka tiyo nongo komuniti weng igi ngo bedo yom weko ka ma wagure iye ni walwongo ni palament oweko wakati i palament kany wajolo ngat mo keken i caa mo keken gin jami ma timme i te palament kany pol en aye tye iye ni pertaining kit me yot kom wakatti ki lok ni ot yat bene peko ma wan onongo ki i ot yat walaro bene ka okatti ni ngo ka wanongo ni tye adinowa walaro lokke bene wacwalo bene anyim aya kit me alokaloka me town council calo pertaining market ca walaro lokke kany ma lokke watye ka yito kemo mot wanyamo pien wa dano madongo dwong jo madongo dwong ma gibino ka bedo kany ma wan wanyamo lok kedgi waleyo lok kedgi mapol co lokke mere mere ngeyo gurup ka otore jami manyen bino ka bedo bino ka bedo alokaloka bedo tye Ma dok i lok kom cuk mogo obedo ni lok kom cuk. So mogo neno kita wan wamok ki kany kede wamiti cuk kede dong bedo tye ba obed onyo i dwe acel bedo kede kicel ma nongo weko ngo lubiacara wa ma kany gin nen join kit me cat ka in ineno mot i ceng aryo lubiacara wa ma kany jo ma cato i cuk calo bongo ki ngo ki gin dok ao ki kany giringo jo ma ngo jo ma bino ki lira gin dok ringo jo ni dok gin cito i cuk mukene ma nongo eno ni wan ngo pe wawinyo maber ineno pien jo ni in iwilo ci iwaro muranga ki lira wel wel moni doki jo alira ni dok olobo kore ki kono in iwaro ni ibicati pa to kany gin dok olobo kori ki lira kun en welgi ca ci iwaro ke dong ibia cati kany ci dong eno in ibinongo profit ango ineno So wan waneno ni kenyo tye ka miniwa kwo matek weko gin nongo wan bene wakati kwede ki dong Lok kom yo, yo mogo ma nongo ngwal ma kitiyo iye atata ma jo okene tiyo iye atata calo mo otimme i forest pe oyomo iwa wacito wangweco ocobo atura ki ngo eh ki bur ma ikunyo akunya ni ngo ni ni dano tye ka ngwec ata kenyo kigoyo litino won gang mo ongolo yo yo ki rwamme mo loko lamme mo mere Lamwony mo. Eh, ni dong ngo ma in ingweco ipo apoa kede poto eh, eh, dano poto iye mada ci eno ni en gin adiyo wan teke gin adiyo walok kong wanyamo pe wapwaro kede ata kong wanyamo walar loke ka dong wamedde kede anyim bene nongo walobo procedure ka ineno dong ngo reaction ne maber aye pe i kom procedure walobo ci en eni ineno inongo nongo ngo jone nongo jone moko tamgi cwinygi cweyo lawang acel ci gitimo jami lawang acel ma nongo nyute ka maleng eh so an atamo ni pa lok ka pol mino en wiye wiye ma aromo waco en ni ageno pol. Gin man yugi an aye tek. Ami jo ke fom kanu bene iye. Yeah.